Breaking news. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya Septemboror 12 tarik 2024, message yián Bangladesh muhajir kemor mazé daily murder gorédde e babote kessú report loiyóre onorar muntu házir óiyum. Ziyán kemp 14 Hakimfara hoóde zaga yiánor mazé daily raitta goli goli ARSO terrorist group ókkolore call gorí dhaki, APBn fulicore thiañ hábaiyóre Rohingya muzulumore dorbodoror hálotot banai félaiyé dé, gúm zai no farer, cúndor gorí hána háibolla thaim no der, ARSO terrorist group ókkole zulum gorédde. Zibár nam niki Hakimfarar mazé head mazi Hamid buli hoóra. Ibá óiye dé ek nombor Rohingyar ducmon. Itar background mazé aró kessú endilla goddar ókkolor namó faa giyé. Zibá head mazi Hamid tar fisali táiyoré zulum gorér. Enatullah 10 nomboror mazé táke Merullah. Ar uggúa Háfez Bodo, ar uggúa Azikka. Itará sairgúa maincé kemp 14 Hakimfarar mazé daily murder gorér. APBn fulicore gúc hábai, telifún mari dhakai, rait biyale becá becí guli ókkol ikká dikká fire gorí muzulumore dhoredde, hóufor mazé rakíbolla kucíc goré. Faile foroke faile mobail hárilor, dóriyore loizargói gunárilor. Di no faredde gunári taré murder gorér. Zibá Hamid mazi buli hoór, itaré aros gorá zadde. Tamam kemor zeduggún niki gairot bon morotfuain asó, insáf goríbolla, insáf dibolla no honíkkáre, insáf nize baze goríbolla kucíc goró. Ite Amerika zaibolla leis diyé, ite zodi kemottú neeli Amerika zai faredde óite gile entú dholar thiañ di diyó de, telifúnor uore muzulumore zina haram gorí félaibo hoiyóre buzé de murubbi ókkole kemottú hoói aiyér. Itaré zorur itar torfé ziín zulum óiye faiyé ítara bisar goríbolla mocora diya zar muzulum Rohingyar torfóttu. Hakimfarar mazé endilla endilla gorí zulum Hamitta, zibá head mazi Hamitta, tui dhoilla bodhoilla dipart ókkolore thiañ hábai, gúc hábai, kemor mazé muzulumore zulum goródde inot toóatilla gorí ai, zulumkúr bicí din thiki no fare. Toré yá mocora diya zar. Tui muzulumottú óile maf sa, zulum eri de féla, zulum gorá eri de féla. Noóile tor uor muzulumor torfóttu zorur bisar óibo. Tui ar zonoré zendilla gorí murder gorór, Allah subhanahu wa taalaye sai táikke. Tor uoró sáza íba aibó de yían tor dilot rak. Mouka faile bisar goró inottú. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.